Yawg Ntxoov Paub hais tias tau tus txij tus nkawm muaj nyiaj nplua nuj zoo ib yam li no, tab sis lub neej lwj siab ntxhov siab mob siab. Yawg Ntxoov Paub hais tias yus tau tus txij tus nkawm muaj nyiaj nplua nuj, es nws yuav muab txoj kev ua hluas txoj kev ua si saib hlob, ntshe tiam no yus yuav tsis xaiv nws li. Kuv ntseeg tau hais tias peb tsoom viv ncaus tsoom niam tsev txhua leej, yog hais tias hnub no koj lub neej koj nyob rau txoj kev tsaus ntuj nti uas tsis muaj leej twg yuav los nkag siab koj, koj txom nyem npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg paub, yeej tsis muaj leej twg nrog koj pom. Yog hais tias lub sij hawm nws tig tau, ntshe koj yuav tig rov qab mus, mus kho txhua tsav txhua yam kom koj tsis txhob los nyob rau lub neej no. Koj yuav ua tib zoo mus xaiv kom tau tus tib neeg tseem hais tias nws yuav txom txom nyem xwb los tsuas yog nruab hnub muaj nws lawv koj qab, hmo ntuj muaj nws puag koj pw sov siab so, ua rau koj tsis muaj txoj kev lwj siab ntxhov plawv. Kuv ntseeg tau hais tias yog lub sij hawm tig tau, koj yeej yuav tig mus xaiv txhua tsav txhua yam es tsis los nyob rau lub sij hawm lossis koj lub neej tam sim no. Tab sis lub sij hawm nws tig tsis tau rov qab lawm, yam uas hnub no koj tau twb yog yam uas hnub ntawd koj xaiv, es txaus siab hlo rau koj lub neej tam sim no. Tseem koj yuav nyob rau txoj kev mob siab tu siab npaum li cas, yeej tsis muaj leej twg nrog koj pom, yeej tsis muaj leej twg nrog koj paub. Yog hais tias koj ho tau tus txij tus nkawm ua hluas lossis muab txoj kev ua si saib hlob, kuv xav kom koj nkag siab hais tias txawm yuav yog li ntawd los xij peem puam chawj. Hnub no yog hais tias nws ho sawv tsis tau los yog txiv rau koj, hnub no yog hais tias koj hais ib los ob los los yuav kom sib nrauj, yuav kom sib tso, ua rau koj lub siab mob tshaj qhov qub ntxiv xwb, ces koj tsis txhob hais ntxiv lawm. Es hnub no lawm yav tom ntej koj yuav tau sawv los yog niam yog txiv rau koj tej me tub me nyuam, rau rau siab npaj koj lub neej, koj yuav tau sawv los yog tus txiv khov kho hauv lub neej rau koj lawm xwb. Vim hais tias nws twb ua tsis tau txiv rau koj lawm, ces koj yuav tau sawv los ua tus txiv thiab ua tus niam rau koj rau tej me tub me nyuam, txhawb siab rau koj lub neej mus lawm yav tom ntej xwb. Kuv ntseeg tau hais tias lub sij hawm nws tig tsis tau rov qab lawm, tseem niaj hnub nim no koj yuav xav kom lub sij hawm tig tau rov qab npaum li cas los yeej tig tsis tau lawm. Tseem koj yuav xav kho txhua tsav txhua yam kom zoo ib yam li thaum koj tseem hluas hluas nkauj, es koj yuav xaiv tau tus neeg uas nws txom txom nyem ntawd xwb no los yeej xaiv tsis tau lawm. Es txaus siab rau yam koj muaj nawb, nco ntsoov hais tias hnub no tus ntawd twb yog tus uas koj xaiv lub sij hawm thaum ntawd. Es tswj yus tus kheej, cheem yus lub neej thiab tsis txhob xav tas li rau tej yam uas tsis zoo nawb. Es kuv Nkauj See txhawb koj lub zog coj koj mus ntsib txoj kev muaj yeej.